sa pasada kan mga bareta. Suporta kan syudad sa mga estudyante asin mga magurang padagos sa paagi kan Queen Program. Nagpapadagos ang programang Quality Universal Education Empowerment in Naga o QUEEN kan lokal na gobyerno kan Naga na nagtataonin asistensya sa mga kamagurangan na may aki sa pampublikong eskwelahan na pang-elementarya asin sekundarya asin nasasakitan na magpaklase huliliwat sa kasakitan sa pagbuhay. Kanakaaging 2 semana pigdistribuir ni da Alcalde John Bongat kay ibaan mga miyembros kan sangguniang panlungsod na pinapamayuhan man ni Vice Alcalde Delegasyon ang distribusyon kan bagas. Sigun sa Naga City School Board, rinibong patos nin bagas ang itinao sa kada barangay. Ang QUEEN may obhetong masiguro ang partisipasyon kan mga magurang sa mga urulay asin aktibidades sa eskwelahan asin bilang karibay kaini iyuman ang mga mehoras na tinatao kan syudad. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Preparasyon para sa Sumvac 2015, kasado na. Fire asin earthquake drill, gigibuhon man. Bilang paghahanda sa pag-arabutan kan mga bakasyonista ngunya na Semana Santa asin summer season, nagsagibo nin sarong interagency coordination meeting kan suodma an interagency task group kan lokal na gobyerno ni Naga sa pamamayo ni Mayor John Bongat. An Upland Sumvac 2015 may obheto na maihanda ang mga imbweltong ahensya sa pagmantinir nin seguridad kan kagabsan na nagpapasiring asin nagtitinir sa syudad ngunya na Semana Santa hasta matapos ang summer vacation. Aram ta po baga na dakol ang mga nauruling mga taga-Naga, mga kaya sa ibang lugar nauruli sinda or itong mga ibang mga nabisita igdi sa Naga. So we're expecting a rather big crowd during the Lenten season. So this involves different agencies, Bureau of Fire, Police, Red Cross, sa DOH, Bicol Medical Center, then igdi sa lokal na gobyerno kang Naga, si mga iba-ibang opisina. Then ini po pigma-maximize ta si deployment ka mga tao ta sa medical services, sa security, including ang Philippine Army pala. Tangari pong makover itong mga potential areas na dudumanan ng mga bisita. For example, dyan po sa Upper Carolina, Panikwaso na yan. Kadakol po kita mga resorts dyan sa Malabsay. At the same time, ipamati ta sa mga bisita ta, asin mga taga-Naga na secure sinda sa lugar. Katakod ka ini, masagibo manin sarong fire and earthquake drill na papanginotan kan Office of Civil Defense sa pakikipagtabanganin Bureau of Fire Protection o BFP as in SMCT Naga na iyuan magiging pilot institution na mapartisipar digdi. Ang importance kan drill is na ang drill is napaka magayon na pamamaraan para itesting ta ang satuyang mga ginibong plano, mga protocols, coordination mechanisms, mga standby arrangement na pinag-agrihan ta, lalong-lalo na sa sarong aspeto na multi-agency ang involved. Ang drill will allow us to test those mechanisms at nang sa ganun makita natin yung mga loopholes and then ma-refine natin siya para sa ganun pag dumating ang panahon na kailangan natin siyang i-execute ng actual, mas suabe, mas suabe ang galaw ta, mas ma-maximize ta ang resources, ang tao, ang oras, and therefore mas magiging seamless or mas magiging madali ang pag-execute ang mission para makuha ta ang satuyang mga objeto. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Mga problema sa eastbound terminal, titipunon kan sangguniang panglungsod. Ipinahayag ni Vice Alcalde Nelson Ligacion na titipunon kan sangguniang panglungsod ang gabos ng mga problema na ipapaabot kan mga drivers as in operators kan eastbound terminal na nakabase man harani sa St. Joseph School. Sigon Ligacion, sa paghampang kaini sa lokal na media, igwang obligasyon ang syudad na hilingon ang sitwasyon kan terminal na nakapalaman sa mga pinapadarang mga reklamo. In fact, itong terms and conditions for the utilization kan temporary eastbound terminal, nakapalaman yan as in malinaw na yaon sa ordinansa na didesignar nga ni kan lugar na yan as the temporary eastbound terminal.
Sigon pakiligasyon, kung dagos pa ang pagdagsakan problema, siring na sana kan pagkontra kan mga driver, mapipiritan ang syudad na magibon nin lakdang. In the event na igwang problema na daikayang hanapan ng solusyon, mapipiritan sa hiling ko na magdesisyon ang Sangguniang Panlungsod na i-modify o kaya hanapan ng bagong area. And sa ngunyan, ang nadadangog tapo dahil habo man duman sa GSM Robredo Coliseum, ang nadadangog tapong suhestyon hali na mismo sa mga drivers, operators, itong sa may Bicol Central Station, itong parking area facing SM City. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Pag-ako nin aplikasyon para sa tauna na City Youth Officials Program, nagpapadagos! Pinuunan na kan opisina ni Konsehal Ray Ann Rentoy ang pag-ako nin aplikasyon sa mga interesadong mga jóvenes na makabali sa tauna na City Youth Officials Program o CYO kan syudad ni Naga. Ang City Youth Officials Program na mukna kan 1989 sa paagi kan sarong proklamasyon ni dating Alcalde Jesse Robredo as in pig-institutionalize kan 2007 sa paagi kan ordinansang pigpadrinuhan ni dating Konsehal Alan Riondanga as in pig-adaptar bilang kabtang kan Naga City Youth Code na pigpadrinuhan man ni Konsehal Ray Ann Cedric Rentoy. Ang programa may kamauotan na matawan ang mga jóvenes nin oportunidad na magkaigwanin tsansa na makanuod kan pagugobyerno sa loob kan City Hall. Ang mga jóvenes matatawanin oportunidad na magtrabaho asin direktang makapagpartisipar sa pagpanday nin mga polisiya asin pag-implementar nin mga programa bako lang para sa mga jóvenes kundi siring man sa iba pang sektor kan syudad. Itatawan tayo ng opportunity si top 45 youth sinapili ang mga jóvenes dito sa loob ng syudad na mahiling ninda kung paano magpadalagan si local government kang city as in mahiling ninda si day-to-day business kang kada opisina like the City Youth Mayor. 45 pwesto ang papanuan kan mga mapipili asin sinda matinir sa laog nin 45 dias na maresibi man nin sweldong kapareho kan mga casual employees sa City Hall. Pag mahiling ninda kung si pang-aral daw paano ba maghiro si city government of Naga as a whole. Ang mga ma-apply maagi sa duwang proseso na iyuan written exam as in interview. Sa Marso 25, masaraan pagsumite nin mga application form sa mismong opisina ni Konsehal Rentoy. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze. Maloyang turnout kan voters registration, kinumpirmar kan COMELEC. No biometrics, no vote. Iniman ang nakapalaman sa sarong Akta Republika na nagbabawal sa siisay man na persona na magboto sa Mayo 2016 election kung daiman nakapagpavalidate kan sa indang voters registration. Sigon ki Attorney Mike Julia, ang dai makapavalidate kan sa indang rehistro, hahaliun na sa listahan kan mga rehistradong botante kan COMELEC. Ito pong mga nakarehistro na, registered voter na, pero mapasit ng biometrics, itong picture, mark signature through the computer, COMELEC computer, dapat magpa-biometrics sinda o validation para po makaboto sinda sa maabot na Mayo 2016 national and local election. Ang deadline ba kang pagparehistro tapos itong magpa-biometrics sa October 31, 2015. Itong pag matapos na yung period na yan, na ito pong mga registered voter na may biometrics, halion mo na yun sa listahan. Sigon pakihulya, maluya ang turnout kan pagpavalidate kaya nagigibo sinda nin paagi, tanganing makakrear nin awareness sa publiko sa paagi nin pagkakaigwa nin fun run, walk as in bike. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Ikaduwang taon na anibersaryo kan Naga City Children's Home, naging makulor. Naging makulor as napano nin kaugmahan ang ikaduwang taon na anibersaryo kan Naga City Children's Home na nakabase sa Barangay Pacol, Syudad Canaga. Digdima nagkaigwanin programa na pinagpartisiparan kan mga kaakian. Sigun ka Alcalde John Bongat. Hindi po bagang Naga City Children's Home, hindi po sa mga
flagship programs ta ngunyan na kung saan gabos sa mga street children, abandoned children, pati po itong CICL, Children in Conflict with the Law, sila po riyara po sa mga lugar sa Pacol Sports Complex. As in, suportado po kan gobyerno lokal sa pagi po kan City Social Welfare and Development Office, as in po kan mga private donors. Sigun pa kay Mayor Bongat, sobrang man sa 60 mga kaakian ang naka-istar duman. Sinda po data pigpwersa duman mag-istar. Sinda po pig-imbitaranta, pig-abisuan sa inyong mga magurang. As in, ang mga magurang anytime pwede po magduman. Monday to Sunday, pwede mag-uli ang aki, igatod po kang CSWD. Poon pa kang panahon ni Sir Jim Rimlando, hanggang ngunyan po sa pamamayo kasi pa yung OIC na si Madam Annabel Vargas. Nagkaigwamanin man iba-ibang presentasyon ang mga kaakian sa ginibong programa. Katakod ka ini, sa pakikipag-ulay kan ANN kay Ms. Farah Bongat, sinabi ka ini na bako sa ng mga taga-Naga ang nag-i-istar duman kundi pati ang ibang mga kaakian na yaon sa luwas Naga. Nauugma po ang lokal na gobyerno Naga ta nakaabot na ning panduwang taon ini sa Children's Home, and kung may hiling taman po mauugma din ang mga aki asin sa paglipas kan aldaw sa ining panduwang panahon dakul na din kitang naging mga benefactors kay ining mga kaakian na yaon digdi. Sinabi pa kan First Lady na igwaman in eskwelahan sa loob Naga City Children's Home asin para man sa pag-aadal kan mga kaakian asin sa katunayan ka ini. So gabus pong mga aki na nahihiling na nagbabaralagaw-bagaw asin si mga pagsusurrender, open po ang Naga City Children's Home. Pero dahil man po pinapabayaan na digdinasan na nilulukit man po giraray kung sa inyong mga nag-arali. May mga achievers na kitang hali digdi sa Naga City Children's Home. Mientras tanto, nag-iedad po 5 anyos hasta 16 anyos ang mga kaakian na naka-istar sa Naga City Children's Home. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Komendasyon sa dating pamayo kan Bureau of Fire Protection sa Naga, itinao kan gobyerno lokal. Tinauan ng komendasyon o onra kan syudad kan Naga ang dating nagtukaw na Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection sa syudad kan Naga, si Rachel Verbo, na dating Fire Chief Inspector ng Ngunyan, iyon na ang nakatukaw na Deputy Director for Operation sa National Headquarters kan Bureau of Fire Protection sa Metro Manila. Sigon ki Verbo, I am so blessed and this is a 4-in-1 affair. Katakod ka ini. Dakula po ang sakuyang kaugmahan, taday ko nga po expected ang award na ini. Naggulat lang po ako kang pighahapot ninda ako na arinda po akong sarong Monday maging available for that. Sigon pa sa opisyal, labi-labi ang sa iyang kaugmahan, hulitakan siya ang ma-assign digdi sa Naga bilang Fire Marshal, gabos na hinahagad niya, itinatao kan syudad. Yan po ang kinauugmahan ko po. Dahil ko lamang po nahiling na nag-negative ang sakuyang pighagad. So, I'm so happy po ang mga evidences po. Kaya mahihiling manido kung paano na-transform ang istasyon na ini. Puon kang ako magtukaw digdi kang February 8, 2012. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Ika-29 graduation kan Sid Montessori, Ginibo, kan Sudma. Formal nang naggraduar kan Suudma ang 114 preschoolers sa Naga City School for Early Education and Development o SEED. Iniginibo sa Naga City People's Hall na pigsaksihan kan kamagurangan asin mga opisyales kan syudad. Presente sinda Alkalde John Bongat, Vice Alkalde Nelson Ligacion, asin Konsehal Greg Abunal na iyo ang SP Chairman for Committee on Education, asin yaon man si Konsehal Rayan Rentoy, asin si Konsehal Elmer Baldimoro. Ang Naga City Seed Montessori saro sa mga serbisyong itinatao kan lokal na gobyerno para sa mga preschoolers kan syudad. Sa presente, igwa ning labi 70 na seed schools digdi sa Naga. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas.
National Secretariat kan Juvenile Justice and Welfare Council nasa Naga para sa indang monitoring visit. Nahayag ni Kagawad Elmer Baldimoro, ang chairman kan Committee on Children sa Sangguniang Panglungsod, na nagbisita sa Naga ang National Secretariat kan Juvenile Justice and Welfare Council o ang JJWC para man sa monitoring visit kan grupo na sinundan manin sa rong workshop. Sigun kay Baldimoro, Sa ngunyan, ang JJWC o Juvenile Justice Welfare Council National Secretariat yaon ngunyan sa Naga for a 2-day monitoring visit. Hihilingon ninda itong mga programa kang lokal na gobyerno kang Naga manunungod duman sa mga juvenile delinquents na yaon digdi sa tuyang lugar. Sinabi pa ni Baldimoro na plano man kan syudad na magpatugdok ning Naga City Women's Home sa likudan kan opisina kan Bantay Familia. Digdi man papaistaron ang mga aking babae na pinag-abandonar kan sa indang familia. Mientras tanto, ipinagpahayag man ni Fiscal Victor Bong de la Cruz na dakula man ang papel kan Prosecution Office huli man ta miyembro man ang DOJ sa sinambit na konseho. Ang si isay manaaki na nag-iedad poon 18 pababa, konsideradong children in conflict with the law. Sa national level kaya, yung composition ng JJWC, kabali ang Department of Justice sa paagikan sa mga secretary. Tapos sa local level kaya, represented ang Department of Justice kang City Prosecution Office. Para sa Naga Ngunya News, Myra Revilla.